Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái ain beggún bála asó, alhamdulillah, añío bála así. Ekkán nizor important time ore manage gorí, koumor dorof loi, koumor hátore, ekkán fura duniyair mazé zedún niki Rohingya maa boin baf bái asó, beggúnor ekkán message hísafe. Mog bagir torfóttun dase aziya 7 tarikor din dase ekkán elan nama niyalai diye. Hakikot iín añárattun dase reject gorí di fela foribó, kintu itará lekí de ki yiánore dase sóiyi sebok banai bade dase añárattun yad raká foribó. Mog bagi terrorist koum iíne dase fura Rohingyare dase sokbandi, fura Rohingyare dase genocide gorí bade, genocide goijjá óirar. Fura duniyaire dase sokbandi bolla kucíc gorer, halekat fura duniyaire sokbandi no faribó de inshallahul aziz 100% ekin. Yar bade zedún niki ground or mazé dase añárar mujahid bái ókkol asó, zin niki ARSO kol odde asó, zin niki ARSOr godfather ókkol asó, tuáñra fúni loiyó. Zedún, añár awaz ín zedún foijjonto zar, zedún niki ARSO kol odde, ARSOr godfather ókkol asó, beggúnor hanor mazé foijjonto zafan message ín miyawai goríba buli añár torfóttun aros. Zedún niki Mog bagir fúañti ham goríbolla buli cámil, Mog bagir fúañti cámil gorí bade Arkan azad gorí faribó de sópon loi boi táikke de bái ain asó. Tuáñra hagos iínore fori só, fori no faille bijai foro, bijai fori no faille koume ki hoódde iín fúno. Aziya Mog bagir torfóttun dase 7 tarikor din ekkán statement niyalai didi, yiánor mazé ki lekí de fori só ya. Yiánor mazé lekí de, Butidong Mongdo deta ibore mebon pati baga aciani no peterebe taupen ciyaca. Mongdo adde Butidongor ground or loi petta de guri dase, ekkán dase tara hóboror elan niyalai diye hoódde. Itará lekí de foila sat mazé ARSO, ARA, ARSA, ARA, Musolman átiyar dóriya zedún niki asé, hédún beggún dase military town loi, military hésare tui tiyai dase, Musolman ókkole dase, Musolmanore dase, accín ba gorí bade dase. Tará dase manúic mari félar, tará dase maincór mal ókkol dahañti gorí loi félar. Tará dase Musolmanor, tará dase gain gain bani dase Musolmanore dase zulum sita gorér. Tarár koume taráre zulum sita gorér. Butidong adde Mongdo mazé dase ar Bangladecor Neja Songor hédahorottun dase zedún niki gáñti ókkol asé bono. Hédun gáñti, border guard police loi mili, military town, military loi mili bade, military town loi bade. Mog bagir loi lorai no óibar agottún loti Musolman hátiyar dóijje de hítara dase military loi mili bade dase. Tará dase gain bañi dase, tará tin tin ói tákibo. Tolottún aró leké de. Military kanunore dahái bade, military kanun semunta ubodi gora furi furi hoó edún dase. Military hésarot tiyai, tiyai giyé goi tará. Tiyai bade, Mog bagir torfóttun dase, Butidong adde, Butidongor dase tin bain gori abbi awa loi félai bade, military town loibolla buli hoide goille de héndilla kessú Musolman ókkole dase, Musolman gang ókkole dase, Mongdut dase kessú kessú zagat mazé héndilla lute kaum, manúic mari félar, luiya kaum, dahañti gorér, dafiya kaum, héndilla átiyar dóri bade dahañti gorér, toi bade taner, toi bade tiañ fucá ókkol lor, héndilla tone tone goli, gór bari ókkol fura di félar. Bade dase héndilla ful ókkol báñgi di félar, main bum mari bari. Héndilla dase hátiyar dóri dase Musolmanore, Musolmane tará átiyar dóijje de hítara military hésare ti Musolman ókkole átiyar dóijje de hítara dase tará Musolmanore cíncok gori tiañ fucá ókkol lor. Bade military loi dase ekku fúañti dase, tará milmilat gorí military hésare ti tiyai dase, tarár koumore tará dase mara cúru goijje buli hoó edún lekké foila appaingor mazé. Iín ziín niki ARSOr godfather ókkol asó, iín gom gorí fúni loiyó ya. Tuáñrar Mog babaye ki hoiyé de yián gom gorí fúni loiyó. Tolottún aró leké de, atu tapiyan saikonsi tinsho tazon niyaruan lumure batare amuntheya miya fipiya ombore. Tolottún aró leké de, héndilla military ókkole dase zaga ókkolore tin fin gori raikké de híinan mazé. Tarare, tará dase maincóre dase naforot golai der. Tará dase maincóre maincór lungso golai der. Lungso golai di bade dase Tará de asé military hésarottí ULA hoóde uggúa party niyalai baade, héndilla musolman ókkolore de asé fottí zagar mazé military gón son banai di baade, Mog bagir hélaf ókkol de asé ham gorá bái baade, tará musolman ókkolore de asé military hátiyaror cíkar banar buli hoiyé de tolottí lekíye saf gorí. Tolottún aró lekédde, သူ့အပြင် စစ်ကောင်စီ မောင်တော ဘူးသီးတောင် စစ်တွေ ကျောက်ဖြူဒေသမှာ မွတ်စလင်များအား လူသစ်စုဆောင်းပြီး အကြမ်းဖက်သံတွေ ပေးခွင့် RSO ARA ARSA ARA အဖွဲ့များ လည်း ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းများမှာ မွတ်စလင်များအား လူသစ်စုပြီး အကြမ်းဖက်သံတွေများကို ပေးခွင့်ပါ။ Tolottún aró lekédde, héndilla military ókkole de asé Mongdu de Butidong, Mongdu Butidong, Aikap, Chopyu. Hínti musolman ókkolore de asé military tondeng luwa, military tondeng mazé gola gai buli hoiyé de, héndilla RSO de ARSA de asé ARA. Tará de asé musolman ókkolore de asé Bangladecor dókasi kemot de asé héndilla musolman ókkolore matai aní bade tará de asé lorai ókkol estemal gorí bade musolman ókkolore de asé tará de asé ki tolante fek gorí de asé dorbodor gorí fela de, in beggún musolmane musolmanore gorédde buli hoiyé de ki hoiyé de? Aprenle hosuri bazai diye diya. Gom gorí buza foribo. Tolottún aró lekédde, héndilla military hésairottún de asé zaga ókkolottún fíngori raikké de híyanor mazé tará but ókkol toiyar gorí bade Bangladecor hésairottún de asé hátiyar ókkol, mal saman ókkol aní bade de asé tará uá gorédde híyanot de asé tará lot fai giyé buli Mog bagir torfóttu. Tolottún aró lekédde, héndilla Mog bagir torfóttún de asé Busidongot adde, héndilla Busidongot adde, Busidongor hár zaga zaga de asé, Busidongor zaga zaga ókkol de asé, Mog bagiye de asé, tin tin goronor bade yó Mongdu de asé, Nejasong, Amenga, Sekeng hoóde híyanot de asé, tará ehón lorai gorát asé. Ar lorai gorát mazé de asé, military hésairottún de asé, Mongdur mazé asé de héndilla manúic ókkolore de asé, beca beci hámla goronor zoriya manúic ókkol de asé, neli ai zaga foijje. Héndilla manúic ókkolor hañsé de asé, hátiyar fori bade, gór bari ókkol de asé, luksan ói giyé goi, hín beggún maredde, military hésairottún de asé maredde. Héndilla marar mazé de asé, military hésairottún de asé, accín ba musolman ókkolore de asé, tará milai bade, tará military ókkole de asé, tará accín ba gorá bade, tarár military ókkole painting gorí de asé, tará hésairottún de asé, musolmane musolmanor uore zulum gorá bai bade de asé, tará rerisa cici de asé, bazare dibaga painting gorí dedde híyanot de asé, añára Mog bagir torfóttún ejalas gorí dir buli de cín cín nili lekíya. Ere tolottún aró beci lekíya cúndor gorí, onora fori faro de tará cúndor gorí fori fariba. Keli lamba ói zaiba, tolottún aró cúndor gorí tará lekíya asé, tolottún aró lekédde hondilla musolman ókkole de asé héndilla military tondang loi bade de héndilla musolman ókkolore hátiyar dóri bade musolmanore musolmane de asé, tará de asé culon gorédde híyan de asé, Mongdu adde Busidongor mazé de asé, kessú kessú manúic ókkol mora moijjé de asé. Héndilla ULA ere de asé military estemal gorí bade lumre pati baga lungso gorá bai bade de asé, Mogor torfóttún de asé lungso gorá bai bade, musolmanor torfóttún lungso gorá bai bade, military de asé, decor mazé de asé, fozza tuli dedde híyanolla buli de asé, añára de asé, asiyen kanza yián de asé, tempiya goijjí buli edon tolodi cín cín nili lekí di. Yiánor mazé Ziín háraf ziín amol goríbo, iín háraf iín mazé zaibói. Ziín bála amol goríbo, bála iín mazé faibó. Duniyait ó cánti faibó, moronor fore ó cánti faibó. Te iín olla buli óre añárattún honó kisimor báfa sinta gorá no foribó. Morot de hín olla báfa no foribó. Ezge ondila ariwa. Ondila onora añí mesal di hoi. Maincóttu nal biyaram, ódonor nasur biyaram hoó de eri. Nal biyaramor mazé tuñí zettót dabai banaiyóre gola diba, baade háiyoró saá gorí dhulila gorí feli nal hín. Baade fuñs beci gole. Añí nize foiddiya. Toi zani de tolla foiddi. Tóile báiyain, zettót mazé fuñs iyan hosara mosara neli zagói, eçe ar dabai diya no foribó, ende goi zabi, hud bohud goi zabi. Bútore zodi biyaram rakí, tuñí uttú dabai diyó óile 2 din gom óibo de, támaibo de. Amottú de faní zori zori, amottú ózze biyaram iyan tulibo. Job tok ke hé nal biyaramor mazé dabai gola diyóre bútoror naloré foñsa feli bair gorí no felo, etún foijjonto tuñí foicá lak lak, miliyon miliyon tiañ hóssa gorí baire kessú no óibo, gom no óibo. Hétolla Allah tabaraka wa taalar manca óiye Arkanoré, Rohingya koum, mozlum koumor zobin, pak zobinoré onoráre dibálla manca óiye Allattún, tuáñráre uggúa azadi koum banaibálla Allattún manca óiye, hétolla onoráre sáf gorédde. Añí nize maze buzó. Añí hoddúr honíkore no hoiyúm añí. Nizoré nize buzó. Tuñí zodi din Islam zanodde óile, din mozin solodde óile, e alem, mastor, zedún awam, zedún asé, beggúne nize maze buzó sai. Añí gorédde hín, añí soledde hín ki dinor uore naki bodinor uore? Añí ki pakka musolmanor bútore así naki nai? Cótkara 5 zon asé. Héçe bútore goli fare no sói. Uti mari féler, haçi féler, ki nam hoó, sógor faní féla, félana, dosana, ín kessú no. Manúic íba zodi sói moijjé de óile, jonnotot zaibói. Kúci óiba de aró. Moijjé de yíanor mazé kúci óiba de. Yíanor mazé faida asé. Te hétolla añára zettór mazé Allah, Allah Rosulor no sinir, hétolla añárattú perecani lage dua. Adoró beci, cóitane adoró beci gola dibo. Te hétolla báiyain, nafak koinna ziín asé, koumoré beser, duha der, ín kúto hótom ói zaibói. Lora sorar mazé hótom ói zaibói. Onorá soón óile, RSO namor mazé ziín Bangladecor mazé dhahañt tuille Bangla hókumote, te íinor zir fuain hodún giyé goi. E yián to héçe ki RSA maijjé de né? Tará hánna gán ikká tikká dhon ton hái 20-50 zon giyé de dahá zar. Mari félaiye dahá zar. Tin Allaye nafak hoó de híinoré no raké, híinor borkot nái. Te hétolla nafak ciz, nafak ciz mazé zaibói. Ar onorá añára haram ciz, haram ciz ókkol, halal ciz ókkol no sini, sini, háiyoró añára joma gorí, híin añára raái no fariyum. Mottú de yíanor dhor táke de óile añára híin raái no fariyum. Híin óilde haramor zagat zaibói. Híin óilde harami hái felibó. Añára tottú biyaram óibo, na fuaindottú biyaram óibo, añára honókkatar mazé honókkatar zaibói. Halali táibo de. Ziín Allar hókum mutafek foicá hori hamaiyó, doulot hamaiyó, híin tákibo de. Híyar baáre no táibo. Mesal ke toror fore, Nuh alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Allaye saf manúic beggún gorok gorí felaiyé de no. Saf gorí hótom gorí felaiyé de no. Kiyá? Íinor hédayet loiya no. Allah hédayet doinna loiya no. Allattú kafer, mucrik beggún forok, héçe honó forok nái. Ín Allah beggún Allar banda, piyara banda. Ehón kafer uggúa zodi musolman ódde óile, híba Allar mukorrob banda boni giyói. Hí Allar banda de. Naformanir duara, añára de asé ki, dure zargói dibo. Te hétolla naformani no goijjó báiyain, koumor naformani no goijjó, Allar naformani no goijjó. Te hétolla nafak koinna nafak háibo, yíanor mazé perecani no óiba. Nuh alaihissalatu wassalamor zomanar kistir mazé, zettór mazé hosara beci ói giyé goi, toi oicá moicá ín zettór hosara ói giyé goi, toi ín háibolla ei cóor foida goijjíl de bóle Allaye. Tarikor mazé asé deri. Cóor, ziba cóor asé yá, ei cóor íba foida goijjé de. Hosara háibolla re. Toi yá añárar bútore nafak zettót beci ói giyé goi, toi háibolla hosara ókkol toiyar gorí ze Bangladecor mazé dhahañt mahañt gorí fartir nam diyóre ziín mari hári feler, dhahañti gorí hái feler, ín óde harami zaga, harami foicá, harami zargói diyé. Toi hétolla tobiyó de asé tuáñra aijjó foijjonto RSO r nam dórotte corom no lager. RSO híba Ruáingga jamat no. Híba Bangladecor mazé Ruáinggare dhahañti goríbolla tuillé de Bangla hókumote. Ar noóile Bangla hókumotor fulic foijjonto miliyóre tarár loi keéngori ham gorí fare? Tará keéngori dhahañti gorí fare? Toi tuáñra kiyólla hána gán RSO, añárar jamat, añárar giya, bái bái, falana, ín kiyólla goródde? Eé? Nafak ín tuáñrattú bái bái hoó no foribó, kessú hoó no, ín ende hótom ói zaibó goi. Tuáñrar iman loi tuáñra mozbut táko. Tuáñra ziín iman ola ziín naki asó, híin beiman no boinno. Tuáñra iman loiyóre tuáñra mozbut táko. héçe Allar rastar mazé lamiyóre ham goríbolla kucíc goró, ziín Allar rastar mazé laimmé híinoré hémayot goró, izzot goró, tazim goró, foicá horí loi dile fare, zubane fare, hé, demake fare, tarare hémayot goró. Inor mazé ajor asé. Duniyabi ajor asé, ukhrabi ajor asé. Duniyait izzot faiba, moronor fore cánti faiba, Allaye jonnot dibo. Etolla báiyain, bicí kimoti thaim, kimoti wokto, iín de asé onorattún héyal goríyoró, hók honnúa batel honnúa saiyóre, onorar dilottú e hosara iínoré nelai féli, hókkor uore koumolla hédmot goríyoró, zai faron só, kamiyabir mazé zaiba. Duniyait faiba kamiyabi, moronor foreyó cánti faiba. Ar noóile duniyait no faiba, moronor foreyó ocántir mazé za foribó. Ziín moror buli hoór, RSO r namor mazé, kun moror, há moror de honó kisimor cóhid no óibo. Wallahil azim, hín cóhid nái. Hín kafer moror, há moror de. Kiyólla foicár lai ítara. Ítara niyot honnán gorí ziyán niyot gorí gil, híyan Allaye tarare fura goijjé. Dhahaiti goríbolla, Ruáingga koumoré dhahaiti goríbolla, dhahait ziín héçe foóñsai dil, hítarar niyot fura óiye. Te hétolla, iín de asé fathi, mathi nam dóre de hín fúta mari félo de. Hítarare hémayot goré de hín fúta mari félo. Eçé añárattú honó fathi nái. Añárattú nize fathi bana foribó de. Ziíne opozit gorór, onorattú dec lage de no né? Onorá hók sódde Ruáingga hoódde no né? Hók sailé lami zogói Allar rastar mazé. Honó fathi loi lami no faribá. Bodmasi hín no goijjó ar. Beca beci beca kina goijjó. Honó fathi nái. Ruáingga koum, Arkan Ruáingga Salvation Armyttú 50 fathi asé. Héçe bútore góli óre ham goró ói. Tóile Ruáingga buli buzí fariyum de, añára tuáñra Ruáingga fúta hoó no za. Etolla, ze honó kiyé fathi dóñk di folana gorí, dosana gorí ham goródde óile, híinore sák gorí mari félo fúrai giyói. Kafer maronle zendilla sóab, kafer maronottún aró dhabol sóab óibo híinore maille. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iíne Ruáinggar lok óilde iín, iín lok hótom goríbolla kucíc goró beggúne.